Da zasednemo pa polako. Pa polako. Ej, znaš šta hoću ti kažem? Ono što sam rekao malo pre, ali ozbiljno sad, kao dobar drug, divan čovjek, fenomenalan glumac. Kažu za neke velike glumce, a ti sad već jesi veliki. Ne samo zbog toga kako si dobio prvu nagradu, nego sve ovo što si uradio tokom protekle godine. Znamo svi, kad kažeš Milan Marić, tu postoji sad par sličica koje ti se stvore u glavi i ti kažu, izvini, daleko ispred. E, ali za jedan dobar deo tvojih kolega koji su tvog ranga, ne dešava se često da oni daju priliku i mojim mlađim kolegama da ispoštuju druge emisije, da razgovaraju na različite teme, a ti to sve daš. Iz poštovanja i ne znam iz čega, ali si tu uvek za sve nas da se ponudiš i da odgovoriš na pitanje. Pa dobro, ja mislim da sam ja uspeo nekako sa tvojim kolegama i koleginicama da napravim neki potpuno lep, fair odnos. Dogovorili smo se i nekako svi su prihvatili šta su granice, dokle se ide i da na sve druge teme zapravo i treba razgovarati. Imam toliko tema o kojima je neophodno razgovarati, a da postoje neke teme prosto koje su... ja razumijem, kako se kaže? Klikabilnost. Da, ali prosto njima nećemo. Da, da, postoji mesto i vreme, svi znamo i vrlo si prisutan i aktivan si i angažovan si, znamo šta komisija, ali ovoga puta ovde ćemo da pričamo o, a je li tako? Tako je ovde, ovog trena. Je li to nešto govori? Je li to neki govor? Tako je, ovog trena, ovde govori. Je li ova 2023. bila po meri jednog kada je tvoj rezultat u pitanju po meri jednog vanserijskog glumca na ovim prostorima? Nemoj da se hvališ, ja sam te pohvalio, sam mi reci da li si zadovoljan onim što si uradio. Znaš kako, ova cijela godina sad prosto ona je tako jedna prosto i teška i čudna i iscrpljujuća godina, zaista. Zbog svega onoga što se dešavalo u prethodnoj godini i prosto to ne možeš da zanemariš. Ja sad mogu da kažem, evo, profesionalno jesam zaista zadovoljan i nekako i što se tiče pozorište, još jedna godina koju sam uspeo nekako da održim taj balans između pozorišta i snimanja, da nekako se ne odvojim ni od jednog ni od drugog, iako mi posle Boga mi moram priznati sve teže i teže. Čak i u tim mladim godinama. I u tim mladim godinama. Juče sam pričao sa nekim ljudima koji vole i pozorište, nešto nisam siguran koliko vole televiziju, ali umeju da prepoznaju dobre serije i kažu, znaš šta, pre se znalo, znalo se ko su dobri pozorišni glumci, znalo se ko su dobri televizijski glumci, tebi izgleda pripada i jedno i drugo. Tako smo te smestili u tu grupu ljudi. Je li to lako? Pa nije lako. Mislim, hvala i tebi, hvala i tim ljudima. Jeste, nije nas bilo malo. Ali nije lako, u smislu da prosto vreme, način na koji moraš da pristupaš stvarima, kako moraš da razmišljaš o svom slobodnom vremenu, pod navodnicima slobodnom vremenu, prosto to je izbor. Ja potpuno razumem ljude koji su rekli, ok, ja ne mogu, to ne želim, to tako, i kad snimam, kad igram u pozorištu, ne želim da miksam. Ja i dalje to pokušavam nekako da držim tu neki balans, zato što ja lično mislim da je za glumca neophodno utakmici na jednom i na drugom polju i da zapravo ti paralelno razvijaš i da te pozorište izaziva na jedan način, a da te kamera izaziva na potpuno drugi način. Iako je to isti posao, ali to su dve strane iste medalje, tako nekako reći. Neću te pitati za tehniku. Ne, nije tu nužno samo stvar tehnike, nego ja mislim da je to stvar stvarno razvoja glumačkog, gde je tebi pozorište stvarno na jedan lep, ali surov način izaziva kao glumca, zato što je to stvar koja se dešava ovog trenutka, ovde, sa tom publikom, sa tim ljudima koji sede tu, sa nama na sceni, taj pokušaj da ti napraviš neku sinergiju između ljudi, taj pokušaj da nekako se desi nešto i vama na sceni i njima u publici i da to bude nekako uzem, da to bude neka lepa razmena. I prosto ja mislim da je stvarno za glumce jako bitno da imaju te utakmice u nogama. Da. Ja ne znam da li je bila prva, ali je jedna od zanimljivijih izazova, ja sam gledao tu predstavu Glad davno u Gorsku. Si bio mlad glumac, ali u partnerskom odnosu sa Mirom Karanović, koja je bila vrlo poznata, priznata i dominantna na sceni, i to nekako je bilo baš zanimljivo gledati jedno. Ne, da, ja sam imao stvarno sreće da nekako tako kao mlad glumac, znači pred kraj akademije, posle akademije radim s tim velikim glumcima, ozbiljnim glumcima. I to jeste bilo teško, užasno, jer ti prosto vidiš, nekako ti imaš ideju kako to funkcioniše, ali ti nemaš u iskustvu zapravo kako stvari funkcioniše. I onda dođeš i tako gledaš sa nekim ljudima zbog kojih si potencijalno i upisao tu akademiju, zbog kojih si gledao dok si odrastao, koji su nekako priznati, koji imaju mnogo predstava, mnogo filmova, neke velike karijere iza sebe. Ti njih gledaš kako rade i pokušaš da radiš sa njima paralelno i to je mnogo teško, ali na taj način i učiš. I tu je sad, ne znam, i Mira, i Cvele, i pokojni Cveja, i Boris Isaković, i nekako se to neki ozbiljni glumci sa kojima sam imao sreće da radim na početku, od kojih učiš, mislim, kako ti kažem, i tu je pozorište užasno surovo, zato što te ono poklopi, znaš, ti vidiš koliko moraš zapravo sitnih koraka da napraviš da bi mogao da se pustiš, da bi mogao da se razmašaš, da bi mogao da se igraš, da bi mogao da budeš delimično opušten, jer ta opuštenost koja dođe samo iz mog ličnog stava, ej, ja sam šarmantan i ne znam nija šta. A nije da nisi. Ne, pozorište te pusti jedan put, dva put, tri put, no četvrti put te klepi tako da ne možeš da se smiriš jako dugo. Dobro, ako si mi rekao da mora nešto da postoji i među vama tamo, da bi došli do nas ovdje koji sedem, daj nam tvoju ideju, šta je u tome Edipu? Znaš, a to je miks stvari. Šta da postane takav pozorišni hit? U smislu, znaš, kao kad dođeš u njoj u Brodu i kažeš, pa nema, za tu predstavu nema karat, ne moš nađeš, 6 meseci ne moš nađeš. Pa vidi, to je, ja mislim, miks svega i svačega, tu nije jedna stvar. Naravno, Edip sam po sebi je dovoljna već preduslov da imaš dobru predstavu. Ali se tu stvarno desilo, s jedne strane, podela je jako bitna. To je, ja mislim, 70%, 80% ili možda čak i 90% određenog posla. Mi smo imali stvarno sreće da ova podela, evo ja kao neko ko igra Edipa, mogu da kažem da svi ovi ljudi koji su sa mnom na sceni i da im beskrajno budem zahvalan na tom davanju, na toj želji za igrom. To su sve ljudi sa ogromnim karijerama. Mislim, to je... Što bi rekao Cvele, pa izgovori ih. Pa da. Reci ko su. Pa aha, celu podelu. Ne moraš, samo par njih reći. Pa ne, pa tu je Nataša Ninković, Kasta, pa Zoran Cvijanović, pa Nebojša Ljubišić, pa Srđan Timarov, pa Miješa Samolo, pa Aleksandar Đurica. Pa, dakle, to je sad ljudi koji imaju stvarno iskustva i karijere. I onda nekako ti vidiš kako ti ljudi žele da se ta predstava desi. I to je meni bilo tokom procesa zanimljivo, zato što sam, s jedne strane mi je bila pomoć, s druge strane mi je bila odgovornost. Jer ja, i kad sam, naravno, tebe proces, ti pozorišni proces, kao i svaki proces, imaš uspone i padove. I nekada misliš da si probio neke stvari, da si ih osvojio, dođeš sutradan, shvatiš da ih nisi osvojio, da nisi probio, pa onda malo posustaneš, pa se vratiš nazad. To je sve taj pozorišni proces, zato je to jedna magija koja se dešava u zatvorenom prostoru. I onda stvarno nekako ti vidiš tu podršku koju sam ja imao od njih, kako su nekako... Nije to uvek pravilo, nažalost, ali ovdje se to desilo da ljudi završe svoje scene, znaju da do kraja probe neće se vratiti više na scenu, prosto radimo nešto drugo. Oni ostaju, gledaju, komentariše se posle, priča se, daje se savjeti, diskutuje se o tome šta bi bilo bolje, kuda bi. Naravno, mi smo svi bili nekako, najblaže što mogu da kažem, nesigurni. Šta će biti sa tom predstavom? Ali da te pitam nešto, kažu za neke glumce kao, znaš, on je siguran u ono što radi, a ti malo pre kažeš da najveće stvari se dešavaju iz sumnje u to da li si dao najbolje od onoga kako treba. Pa to mora da bude tako. Mora da postoji sumnja. Apsolutno. Je li to olakšavajuće ili otežavajuće okolnost? Pa ne znam, ali mora da... Tvoj proces je takav? Da. Dobro. Mislim, ja nisam siguran da neka... suverena sigurnost je baš nužno dobra inače u životu. Da, ni na jednom nivou. Da, ni na jednom nivou, zašto mislim da se propušta mnogo stvari na taj način. Da ti onda ideš kao neki buldožer kroz stvari i suštinski ne vidiš milion nekih nijansi, ti samo vidiš jednu liniju. Da tu posle ne možeš ni da se zaustaviš ako kreneš na taj način. Naravno, drugi ekstrem je pa totalna nesigurnost koja isto nije dobra, jel? Ali taj neki miks između toga da stremiš ka tome da budeš siguran, jel? Ali s druge strane da nekako uvažavaš sopstvenu nesigurnost i da je deliš sa ljudima, a da imaš dovoljno sigurnosti da znaš da te ta nesigurnost neće pojesti. Eto, taj neki miks. Neću uopšte da zalazim, jer si rekao, format pristojnog razgovora je da znamo o čemu pričamo. Ali ima samo jedna stvar koja mi je toliko, znaš, kad kažeš svi traže neko svetlo, a tvoja sigurnost za koju si rekao čak i u detinjstvu, kada je pozorište u pitanju i kada je profesija kojom ćeš se baviti, ti si je pronašao u tami. scene. Pa nije, da. I to mi je tako i inspirativno delovalo da u stvari nekako tu je sve, ali verovatno rađe tu neku sigurnost odavde. Slobodu. Slobodu, a? Slobodu. Ja i dalje se stvarno osjećam najslobodnije na pozorišnoj sceni. Mislim, taj osjećaj sigurnosti da ti možeš sve, da smeš sve i da si potpuno tu bezbedan je neverovatan osjećaj. Čekaj kad dođeš sat vremena ranije da budeš dok se ne upale svetla. Tako je, tako je. I nekako ja kad sam ja nešto, kad mi nije dan baš, ili period u životu, kako se to već namesti, kad ti nije sve potaman, onako, ja odem ranije i onda samo prosto nekako sedim i uđem u salu i gledam u taj mrak, tamo se još uvijek verovatno namešta se predstava ili nije bitno šta, nekako to me podigne. I to meni ulije neku dozu sigurnosti, kažem sebi sve u redu, evo ga. Idem tamo u magiju. I bit će dobro. I bit će sve u redu. Da. I samo još jedno pitanje, ali to moram da kvalifikujem. Izvolite. Pa izvolite, druži Kolić. Ko je glavni krivac za to tvoje dobro vaspitanje? Ali ozbiljno te pitam. Znaš, ima velikih glumac, ima velikih ljudi, ima eksperata u raznim stvarima, ali nemaju to prirodno lepo vaspitanje koje kod tebe se čita kao tako. Pa ne znam, verovatno roditelji. Mislim, ja mislim da su da je to roditelji, škola, otko znam. Sve je normalno. Sve je normalno. Ti krivo na kraju ove godine, a poslije idemo na druge priče, što da je bilo kako bi trebalo da bude, možda bi skoro u nulama bio drugačiji. Ti bi sigurno pucao neke penale i dao neke bitne golove. Možda bi bilo sportsko polje ono što jeste tvoja profesija, a nije se desilo. U kom smislu? U smislu da nisi se ostvario kao sportista. Trebalo je da bude i futbal, trebalo da bude i plive, mogo rukome. Pitanje je da li bi bio potpuno srećan da sam odustao od onoga gde me stomak povukao. Možda bi i da, verovatno mi na računu mnogo bolje prošlo. Ali nisi nezadovoljan. Ali sam nekako poslušao stomak. I to, ali to je, mislim, ne može, to prosto kada osjetiš da te nešto vuče, evo, pretpostavljam kao tebe televizija, mislim, koliko dugo si već na televiziji. Jako dugo, da ti kažem, ne znam ni koliko me vuče više, ali dobro. Pa ne, ali prosto kad te povuče nešto kao jako mladog negde, ti prosto ne možeš, niti želiš da gledaš, niti možeš da u tom trenutku ti kažeš glavom, možda je bolje, mislim, i to je pogrešna odluka. Mislim, ja šta god se dešavalo s ovim mojim poslom, prosto, nije bitno, ja znam, možda, otkud znam, znam gdje će mene život da odvede i šta će se desiti, mislim. Nisam ja rođen na sceni pa da ne mogu bez nje. I možda će se desiti da ja, ne znam, se ne bavim više tim poslom. A što, možda će se desiti da igraš nekom holivudskom scenariju? Ne, može i to, naravno, ali kažem, ovo je najcrniji scenarij, da možda prosto, eto kao, ne bavim se više tim poslom i to je to, ali to će zauvek ostati neka najveća moja ljubav. Nešto što mene čini celim, nešto što mene vuče dalje, nešto što mi popravi dan, nešto što me učinilo boljim čovekom, boljom osobom. Nešto što meni najviše znači u životu i prosto nešto što je deo mog identiteta. Da, bravo. I prosto, okej, život može ovako i ovako da uradi i da uredi kako to život već i ume, ali prosto ovo je činjenica. Ja sa tim ću verovatno do sopstvene smrti živeti sa tim osjećajem da je taj posao pola mog identiteta. Jer mi veruješ, sad gledam u ekran i da smo isekli ovaj deo razgovora i da je neko to potpisao, deo iz nove predstave da Milan govori neki tekst, svi bi ti poverovali. Kao što ima veliki glumac. Ti mi ne veruješ. Ne, ja ti verujem. Zato, znaš što hoću da kažem? Postoji neko ko suštinski odgovara poslu kojim se bavi. Kažu za neke velike, ja volim ove ženske glumice. Ovo je kažu za Meryl Streep, kaže ona da čita i adresar, onaj telefonski imenik, to izgleda kao gluma. Ja tebi verujem u svaku reč koju si sada rekao. Pa ne, ali znaš šta, taj posao je stvarno predivan je. I težak je, i ume da bude i grozan, i mislim, tu sve i svašta ume da se dešava, i ovako i onako, ali je uprko svemu tome predivan. I nekako to je, ja mislim, ti moraš njemu da služiš, prosto kao neki hodočasnik. Da. Pozorištu moraš da prilaziš kao hramu, prosto, možda je to sad mistifikacija i zvuči, da mistifikujem, ali nije mistifikacija, prosto pozorište nešto, ajde da pevam, opet se vraćam na pozorište, iako je isto i za film, nema tu razlike, ali ajde pozorište je nešto što traje 2500 godina, nešto što se uspostavlja, nešto što je koren svega, pa i televizije, pa i filmova, serija, svega toga je nastalo pre 2500 godine pozorištu, jel? I nekako svako ko je pomislio da pozorište njemu služi kao dobra platforma za reklamiranje ili ne znam, za pokazivanje kako je neko to kao ja sad tu sam, ne znam ja šta, taj se ulupa pre ili kasnije. Prosto pozorište to ne dozvoljava. I moraš ga poštovati. I moraš mu služiti. I to je prosto služba. Ti si trenutak, samo jedan trenutak u 2500 godina dugu istoriji. I posle tebe će doći neki novi trenuci. I nemoj misliti da će se pozorište polomiti na tebi. Sigurno neće. Preživjelo je kuge, kolere, ratove, atomske bombe, sve i svašta. I evo ga i dalje u istoj formi kao pre 2500 godina. Da. Znaš što je bitno? Da ta forma ima dobre ljude koji postoje, pa čak i taj trenutak, koliko god bilo. Slažem se, apsolutno. Moram ono da ti priznam i da pohvalim vaš četvoro. Ali neverovatno. Bilo jednom na Brijunima. I sad mi znamo istorijske podatke i znamo šta tu sve bilo. Znamo koliko malo znamo o tome, a koliko je trebalo da se mašta, da se zaokruži i da se naprave te scene. Ja ne znam nikoga ko je otišao to da pogleda, da nije izašao sa osmehom na licu, da nije apostrofirao neko od scena koje ste vi, po nešto ste izmaštali, nešto je tačno, nešto ste zaokružili, ali stvarno kao četvorka ste perfektni. Pa ne, divno se osjećamo dok igramo. I nekako to je, zato što je to nastalo iz želje da napravimo neku predstavu. Mi smo tražili prvo tekst koji bismo mogli nas četvoro da radimo. Zapravo prva ideja je bila, kako je to zapravo skroz nastalo. Nastalo je tako što smo se Bane i ja videli na kafi i onda rekli, čoveče, 10 godina je prošlo od moje prve profesionalne predstave, ja sam bio još na akademiji, kada sam u Kruševcu radio predstavu Iza rešetaka, Koka režirao, Bane igrao. I rekao, 10 godina je prošlo, od tada nismo radili više. Ni ja i Koka, ni ja i Bane. I rekao, daj čoveče, ono, daj 10 godina, ajde da napravimo, da nekako beležimo tih 10 godina. Ajde. I onda smo razmišljali duodram. Onda smo shvatili, ok, ajde da možda napravimo to nešto, naš četvoro da igramo. Ajde, super. Onda traži tekstove, koji tekstove, šta bi moglo. Da. I onda Kokan kaže, ma ne, donese tu fotografiju, na toj beloj fotografiji gde se nalaze, ne znam, Richard Burton, Taylor, Tito i Jovanka, u trenutku stvarno dolaska njihovog na Brijune. Za snimanje, potrebe snimanje velikog filma. I kaže, evo nam je predstav. I to tako počinje. I to je mnogo zanimljivo. I onda sad ti tone nekog istraživanja nekih knjiga, šta jeste, šta nije, nema tu mnogo podataka šta se dešavalo u ta 3 dana, koliko su oni proveli zajedno. Imaš neke... Osim što smo znali njihove karaktere, generalno. Tako je, ono, šta se dešavalo nakon toga. Ima, na primjer, zanimljiva stvar. To su nama bili neki sitni pokazatelji da tu nije baš u ta 3 dana bilo sve sjajno. Kako da ti kažem? Jer, na primjer, Richard Burton je, kada su ga pitali da li bi želeo da igra Tita, on je otkazao sva snimanja koje je imao i rekao da, i poslao jedno dirljivo pismo Titu, u kom se i našali, u jednom trenutku napisao, ne znam, predsjedniče, ako se budem razočarao, ja ću izvršiti samoubistvo. Kao, znaš, duhovit je. Hollywood. A onda kad se završilo, u svojoj biografiji je napisao, ja nisam mogao da glumim većeg glumca od sebe, i onda ih je nešto malo i onako vređucnuo, što bi se reklo. Pa znaš, kad se poniziš, morali da se opravljaš posle. I sad ti kažeš, čekaj, znači oni su 3 dana bili zajedno, šta je tu se desilo da 3 dana, možemo samo da pretpostavimo. Gledaj, Bane kao Tile, ti kao Richard Burton, Sanja Marković kao Jovanka, i Tihana kao Taylor. Jako simpatičan, uvijek se očekuje Tito, Richard, i to je sad taj, ali jako simpatičan i osvrt i Tihane i ove Sanje na odnos dve kulture, dva razmišljanja, dve ideje o pripadnosti muškarcu i dve ideje o pripadnosti nečega što se zove istorija. I ja bih molio gledaoce koji ima priliku, ako ima, zašto, kad ćete više tih predstava? Kad će toga da bude? Nemoj da vičeš ti na mene. što si bezobrazan, kada odglumiš ovako nisko, po onome poze, ja se postidim. Pa trebalo bi u januaru, sad će uskoro izaći repertoar za januar, tako da bi trebalo u Bitefu da igramo. Jednom ili dva puta. Što i vi kao ovi imaju neke predstavu u BDP-u, pa uzmu 15 dana, pa onda Beograđani budu mirni. Dajte budemo mirni, svi da gledamo, svi koji hoćemo. Ja gledao jednom, gledao bi i 10 puta. Ozbiljno ti kažem. Pa evo, zvolite. Pa nisam ja, u pitanju cijela porodica. Boško, ti bi to sve na veliko. Ja ti kažem, ne, pomalo, razumeš, uzimaš pomalo, pa onda želiš da se vratiš ponovo, pa to tako nekako razmišljaš o predstavu. To je fora. Dobro, da te pitam nešto. Hoće li ova Djeca Kozare koju snimaš, ne, samo hoću da povežem. Toma je nešto, pa posle tog do Vlatova, kada ja razmišljam o tvojem prisustvu u kinematografiji, koja ti je donela velike nagrade u Berlinu, a posle se desio ovaj Toma, koja je jedna opšta popularnost u celom regionu i Milan Marić kao vrhunska zvezda filmska. Hoće li Djeca Kozare biti platforma dovoljno velika da se ta neka velika uloga pojavi u sledećem periodu, u okviru tog filma? Ja iskreno ne razmišljam o tome tako, ja se nadam da će taj film da bude jedan veliki film. Apsolutno nisi upravo, nego daj... Sve što si rekao, zaboravi da si stao. Ne, ja se stvarno nadam da će taj film i očekujem da će taj film da bude jedan veliki film, zaista. Ali to tako, onako, na sve na šta pomislite kad kažete veliki film, e baš to sve. Jer tema je, znamo ko je, Lordan znamo ko je. Lordan Zafranović, tako je. On je ovaj scenario napisao pre 30 i nešto godina. Tada je krenuo da ga radi, pa je onda krenuo rat u Jugoslaviji, pa je to bilo nemoguće da se radi. I evo došao je trenutak da se taj film napokon uradi. I neverovatno je bilo iskustvo snimati taj film. Smeš da kažeš koga igraš, šta igraš? Pa ne znam, mislim da ne smem. Ne smeš. Je li uloga velika? Neću ništa da pričam. Dobro, ne moraš. Ajdemo onda na ovo što znamo. Kreće serija Toma. Da. I kako ti je bilo posle te uloge? Ne pitam te samo iz ideje, znaš, kad kažu dobio si Oskara, dobio si najbolji mladi glumac evropski u Berlinu, priznaci zbog ovoga ovde, onda sigurno da postoji, ako već i sumnjaš stalno da bi bio najbolji, da postoji sumnja hoće li se ikada desiti ovako velika uloga, na ovaj način? Pa nije, nisam ja razmišljao da meni je to neophodno. Ja prosto samo, Toma se desio meni, prosto ja sam pozvan na casting i otišao sam na casting i dobio sam ulogu. I uradili smo taj film i niko nije znao šta će sa tim filmom biti i onda se desilo sve što se desilo. I prosto ja tu ne vidim, meni nikada nije bio problem, vidim da neki ljudi to tako čudno razmišljaju o našem poslu, a da su iz posla, to mi je zanimljivo jako. Ja nikad nisam vidio problem iz tog odlaženja, iz tog ekstremno art house umetničkog ili kako god da ga nazove, autorskog filma, nešto što je potpuno drugo i ta mešavina je meni uvek interesantna. Zapravo to mnogi glumci rade, to mnogi reditelji veliki, svetski, evropski rade. I ja mislim da je to isto dobro, to postoji kao neka podela, kao ovo je kao bolje i teže, ovo je kao lakše. Međutim, stvarno se ne bavim time, to me uradio ogroman posao. I to prosto je činjenica, to sad nije stvar utiska nečijeg. Možemo da pričamo, bit će... Nisam čak ni razmišljao u tom smeru, samo sam razmišljao, igrao si, imao si veliku ulogu, imao si ulogu koja je stvorila ideju o ljubavi prema tebi kao glumcu i prema tom liku jednog najšireg dela publike i to u celom regionu i onda normalno razmišljajući, pa čak i iz sportskog žargona, bilo bi lepo da se pojavi i neka sledeća takva uloga u nekom... A ne, naravno, pa dobro. Desit će se ili se neće desiti, nema veze. Ovo je stvarno jedinstvena priča iz svakog ugla. Prosto ja sam mnogo i srećen i ponosan na taj film. I na tu ulogu, zaista. Nema razloga da ne budeš. I na celu ekipu koja je radila. I način kako smo mi to radili, u trenutku u kom smo radili, koliko su ljudi se davali da bi se taj film desio. Nekako, prosto... Doduše, sve nas je iznenadio taj rezultat. Niko to tako, na taj način, zaista nije očekivao da će to tako da eksplodira, da će ljudi to tako prihvatiti, da će želeti da mu se vraćaju stalno. Mislim, meni kažu ljudi sad, evo, ne znam, bio sam skoro na gostovanju u Hrvatskoj, onda kažu, evo, skoro je bio pušten, ne znam, Toma negde na nekoj televiziji, opet sam gledao sam, znači koliko sam puta čuo, gledao sam 5 puta, 6 puta, 7 puta, 2 puta, 4 puta u bioskopu, 17 puta na televiziji. Mislim, kako čoveče, kad pre? Pa ima on taj neki senzibilitet tih velikih stvari koje stvaraju mirnu kuću ovde, bez obzira na sve emocije koje možda nisu sve pozitivne, nisu sve erupcije oduševljenja, ali čak i kad je seta, a kad je nešto dobro i kad se pati za nekim velikim dobrim stvarima, to je okej. On je uradio, on ima nešto što je zanimljivo, a to je da prosto se ljudi emotivno nekako nakače na taj film. I prosto njima taj film uradi nešto što je... Oni svoju neku priču pričaju komunicirajući sa filmom dok ga gledaju. I to je divno. Ja mislim da je to... da je to tajna tog filma. Ide serija sada. Sada kreće serija koja je paralelno snimana sa filmom. To je 8 epizoda, to nije ono film, serija nastavlja. Nego ima tu novih stvari. Ne, to prosto je 8 epizoda koje su snimane paralelno sa filmom. Film ima svoju dramaturgiju, serija ima potpuno drugačiju dramaturgiju. Samo te pitam, će biti nekih paralelnih pričica koje nismo videli? I bit će ih mnogo. Stvarno, zaista. Znači, bitno je da odgledamo seriju kao takvu, apsolutno ne uzimajući za ideju, gledali smo film na mrglanski. Ne, film je baš suženo nekako sve. Ovo je 5 filmova, zapravo 8 epizoda vi imate. A, dobro. Mislim, faktički. E, kada kažeš art house, pa posle kažeš ovo je film za jednu široku populaciju, mislim da serija koja je napravila pomak u tome kako je igrana, kako je režirana, kako je ispričana, a sa idejom, evo nemoj ti da kažeš, neki drugi su govorili u prilog kvalitetu tvoje glume, da si uspeo da napraviš dobru distancu, da si uzeo vrlo tešku ulogu, da si pričao priču koja je nekako komplikovana za određene prostore. Znaš o čemu govorim? Govorimo o seriji Pad. Jedna od boljih serija i po knjizi Žarka Lauševića. Sada kada pogledaš, iz ideje da evo sada ponovo to neki ljudi pregledavaju i zbog smrti velikog glumca Žarka Lauševića, pričao si o njemu, jel misliš da si dobro uradio taj posao koji je bio vanserijski komplikovan za čoveka koji ne želi da glumi Žarka, koji za sve one koji su pročitali knjigu i na prvu gledaju seriju ga poistovećuju sa njim? Tvoje kolege kažu da si uradio vanredan posao. Pa ne bih ja da sudim u tome. Jesi ti zadovoljan? Ja jesam zadovoljan i to jeste bilo i komplikovano i kompleksno iz 1.000.000 razloga i meni je bilo onako zanimljivo i teško i što se mene tiče možda i moja hrabra odluka da posle tome prihvatim da radim Pad, ali ja sam prosto nisam imao tu dileme. Pogotovo nakon tog razgovora gde je mene zapravo Žarko pitao i nekako indirektno rekao, ok, da li bi ti želeo to da igraš? I ja sam rekao da, naravno, ajde da pročitam scenariju i da vidim. I onda sam naravno uzeo vreme da razmislim, prosto, ok, evo sad. To je nezgodno malo posle tome, sada igrao sam pre toga, ne znam, Čedu, pa pre toga do Vlatova. Iako meni to ideja nije bila da igram... Richarda Burtona. Pa dobro, i Richarda Burtona, dobro, ali ja kao ovo pričam film i televiziju. Znam, jer sam malo da zaposlim. Da. I nekako uzeo sam vreme da razmislim. Onda sam pročitao scenariju i popričao sa Bojanom i nije bilo dileme. Zapravo, ja sam već tad prihvatio posle tog razgovora sa Žarkom, samo sam to kupio sebi još malo vremena da budem da li sam potpuno siguran, jer sam znao da prosto ću morati da se onako bacim potpuno to i da nekako sam sebe preispitam da li imam snage za to. Da li zaista imam snage. Ne bih uzeo ukoliko bih nešto morao da se foliram. Ukoliko bih počeo da podvaljujem, ukoliko ne bi mogao da budem onako kako sam pretpostavio da će biti, tako je bilo, dovoljno i otvoren i ranjiv i spreman da izdržim i da nekako uvučem sebe i nezgodan mod. I onda sam kupio sebi vreme da čisto proverim da li to mogu sad. I odlučio sam da mogu. I onda smo krenuli u rad, u snimanje i to jeste bilo i teško, poprilično. I zbog same tematike i zbog svega drugog. I sam taj način, ok, iako ja sam znao u redu, ja ne igram Žarka i milion puta sam to rekao, ne igram Žarka, to nije Žarko, ali to je rađeno po knjizi, jel, koju on napisao. I prosto ljudi su po automatizmu to tako zaključivali, aha, igra Žarka, igra Žarka, igra Žarka. I okej, nije bitno da li igram Žarka, ne igram Žarka, na kraju krajeva je to stvarno najmanje bitno. Ja mislim da ta serija, što se mene tiče, uspela. Vanserijska. Ja je lično volim. Ona za mene sada, posle Žarkove smrti, ima posebnu težinu. I zauvek će imati posebnu težinu. I ponosan sam što sam radio to. I mnogo sam srećan što sam pristao i mislim da bi mi bila ozbiljna, ogromna greška. Da to nisam tada prihvatio da radim. Žarko, komentar je bio? Pa mi smo pričali, naravno, nekoliko puta smo se mi vraćali na seriju i divne stvari on meni izgovore. Neću da pričam to šta mi je sve rekao. Nemoj. Neću. Iako si ti, hoću ja, ti znaš da ja hoću da pričam sa tobom, ali prosto neke stvari ja volim da sačuvam čisto da bih imao kao sećanje moje samo. I to su tako neke stvari. Jedna od tih stvari je upravo i taj razgovor. I to znam da sam, da nisam želeo nikada izgovorim, zato što prosto je to neka stvar koja je izgovorena u četiri oka. Nas dvojica smo razgovarali o tome i prosto ne znam, želim da ostavim da to bude neko moje lepo sećanje. Apsolutno poštovanje prema toj ideji. Ali sve u svemu nekako da se zahvalim i tim ljudima isto. I Dušanu Joksimoviću kao direktoru fotografije i Bojanu Vuleđiću kao i scenaristi i reditelju i podršci i svemu i svim divnim mojim kolegama i koleginicama koji su učestvovali u tome. Ja mislim da smo mi uradili jedan divan posao. Da li je ta sad serija onako kako bi svi zamišljali da bi trebalo da bude, ne znam i ne zanima me iskreno da budem, ali mislim da je Bojan našao jedan zanimljiv ugao iz kojeg je ispričao tu priču. Da. Ja hoću ti kažem da iz ugla gledalca ne znam koga si imao u glavi da igraš. Mislim da to, da li igraš Žarka ili igraš nekog čoveka koji prolazi kroz to iskustvo koje je Žarko imao, je... A onda ću da nakalim na to razmišljanje Radeta Šerbeđa koji kaže kvalitet naših glumaca je da istrpe krupan kadar. Šta god da si imao u glavi i koga god da si igrao, sve ono kako te kamera videli što si nam pričao, bilo je verodostojno ideje i želje da se ispriča ta kobna i životna situacija kroz koju je prošao ovaj veliki glumac. Tako da svaka ti čast na tome kako si uradio. Hvala ti. Eto. Gledaj sad. Ajmo sad malo. Ili navijaš za nekoga? Navijam za Zvezdu. Za Zvezdu navijaš? Kako Zvezda sad ovih dana? Ili sve ide kako treba? Joj. Teška priča. Kako kad krene pa stane. Teška priča. Teško je biti zvezdaš. Teško je biti zvezdaš. Pa mislim, teško je bilo šta ovih dana. Samo moramo malo da kažemo, bit će bolje. Valjda. Ej, jesi gledao neke druge serije, osim ove koje si ti radio? Gledam ja, da. Pričamo stalno ovih dana, pa pričali smo o Deci zla. Pa je bila ta velika serija sa Mirom Joković koja se zove Poziv. Pa pričamo o seriji koja se zove Tunel, gde su tvoje kolege svako ponaosob u jednoj epizodi uzeo po jednu veliku ulogu iz jednog stvarnog slučaja koji se desio. Pa je onda bila serija Posetioci, koja priča četiri priče u okviru... Poseta. Posetioci nešto drugo. Posetioci. Čemu razlika? Žalim se. Četiri priče u toj velikoj seriji, najveće balkanske glumačke zvezde. Je li ima nešto od toga za što kažeš da je... Nisam, nažalost, sve stigao da pogledam. Ali šta si vidio pa ti se dopalo? Posle nam se javljao Uliks Vehmiju, znaš, iz Njujorka nam se javljao. Moramo popričati. Pozdravi ga. Da, pozdravit će ga. Poziv, nažalost, nisam uspeo da ispratim sad, zato što sam ja imao neke obaveze i onda prosto nekako pogledao sam par epizoda i divna je Mira Joković i divni su svi. Djecu zla sam pogledao i nekako sam im čestitao i da, želim ponovo da im čestitam. posetu nisam uspeo da ispratim, ali hoću da je pogledam. Šta si još rekao? Tunel. Tunel, isto. A ona se sad emituje, koliko sam shvatio. Sad je završilo emitovanje. Tako da se nadam da ću uspeti u nekom trenutku da sednem sad kad budem imao ove slobodne dane da pogledam. Gledaj. Isto ima, da, ne znam da li si gledao. Čekaj malo, tamo sam sedem, onda ću te pitam šta. Sad reci, Boško. Sad reci, gledaj. Posljednja ideja, a poslije ćemo i da ti sviramo nešto ovde. Prvo ti hvala što si došao. Sreće ti Nova godina. Hvala. Da budeš jednako dobar drug, pre svega. Kvalitetan glumac to već jesi. To se zna, svi koji igraju. Daj mi posljednju ideju, to znaš da voditelj nešto smisle, kao neko zvrčko za kraj, kao želju koja je teško ostvariva, ali koja može da se desi. Šta je to ono najviše što sebi... Što sebi poželiš. Što sebi poželiš za sledeću godinu. Teško ostvarivo. Teško da se ostvari, ali može se desi, ako bude sreće. Ako arhitekta bude se stavio kako treba da bude. Ako sve bude, da. Pa ne znam. Znaš kako, ja sad stvarno najintimnije, najdublje kad pomislim, kažem, ok, ajde sad samo zdravlje. Sve drugo je tu. Da. I kako ti kažem, da nije sve drugo tu... Biće. Biće, izborit ćemo se. Ali stvarno najdublje, najintimnije želje koje ja poželim sebi i svojim oko sebe, ljudima bliskim, je stvarno, samo vam želim da budete zdravi, ali ovo ludo vreme, teško vreme, brzo vreme... Šizofreno vreme. Tako je, ne obraća pažnju na tebe, nego nosi, uhvatite vrtlog i samo te vuče. Tako da im nekako želim samo zdravlje. Znaš ovog čoveka koji dolazi kao sledeći gost? Jel misliš da... Ne znaš ga? Ne. Molim te, Miloše, uđi samo za čase, pa uđi, pa ne, glupo je se mi rastanemo ovako. Ovo je kao... Kod Boška, kako ti kažem? Izvolite, uđite. Dobrodošao. Ja sam ti zagreo ovaj deo ovdje. Samo ti kažem nešto. Divan čovek, fantastičan glumac, ti to bolje znaš, ali nije dobar drug kao ti. Znaš koliko ga molimo? Molimo ga, evo, 2 godine. Dođi, kaže, sad ću. Sve u svoje vreme, Boško, sve u svoje vreme, nemoj preterivati. Desi, izvini, Boško. Ajde vas dvoje na radi. Boško, možeš samo ovo? Ja ću jedan kraći. Dobro. Ima jedna, gledaj, i ovaj kadar je koji može da ide uz ovu pesmu. Pesma je Čekala sam. Znate tu pesmu? Jao, dragog čitav dan. Da, izvolite, dajte pesmu, Milane, hvala ti puno što si bio naš gost, a mi sad nastavljamo za ovaj tek. Uživajte, hvala na pozivu. Jel misliš da je fantastičan? Ne da je fantastičan, nego znam što ja mislim o njemu, da. Jesi gledao Iluzija, predstavu? Pa normalno. Jao, to ko odgleda, onda kaže, jao, bravo. Hvala ti puno što si bio danas moj gost. Hvala tebi. Hvala ti mnogo. Izvolite, kauč je vaš. Nemojte, dodajte se, Bošku. Je li uspjelo? Je ti lakše sad? Sad idem rastere se potpuno. Gledaj, okej, ništa nije tako. Aj sad da ti ispričam kako jeste. Hvala ti puno. Srećna godina. Dajte pesmu, a nastavljamo druženje. Izvoli, ponesi. Hoću i bubicu da ponesem, da i to mi treba. Dobro došao. Bolje naš. Ajmo, izvoli.